Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kemudian kita berkata untuk kita kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala atas segala rahmat nikmat karunia hingga sore hari ini kita masih diberi kesempatan untuk berjamaah bertatap muka dalam rangka pengajian sore menjelang puasa. Salawat serta salam dan junjungan Nabi Muhammad SAW. Dan pada sore hari ini telah hadir Syekh Jalal dari Yordania pada pagi sore hari ini, dan selaku tetap jemaah nanti akan dibimbing langsung oleh Bapak Ustadz Wildan. Baik, Bapak Ibu, mari kita buka pengajian ini dengan bersama-sama dengan membaca basmalah. Bismillah. Selanjutnya kepada Bapak Ustadz Wildan dipersilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من استنى بسنتهم واهتدى بهديهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، قد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وطلب منه الوصية: يا رسول الله أوصني. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع الحسنة السيئة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. هذا الحديث لنا معه إن شاء الله وقفات لنأخذ منه العظة والعبرات، العظة والعبرة حتى يكون هاديا لنا في حياتنا، حتى يكون هذا الحديث النبوي هاديا لنا في حياتنا. Setelah Syekh Jalal Hafizahullah melakukan qadimah dan selawat serta salam kepada Nabi Muhammad SAW, maka insyaallah pada sore hari ini Syekh membawakan sebuah judul hadis yang mana hadis ini diriwayatkan ketika itu datang pemuda kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, kemudian berkata, "Ausini, ya Rasul, berikanlah wasiat kepadaku." Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan 3 wasiat penting. Yang pertama, ittaqillaha haitsuma kunta. Engkau bertakwalah dimanapun berada. Wasiat yang kedua, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah dan iringilah perbuatan buruk dengan perbuatan baik, maka perbuatan baik ini akan menghapus perbuatan buruk. Dan yang ketiga, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Pergaulilah manusia dengan sebaik-baik pergaulan. Insyaallah dengan hadis ini dan pada sore hari ini kita akan mengambil banyak mau'idhah dan ibrah, pelajaran-pelajaran yang penting, dan semoga dengan hadis ini akan menjadi petunjuk dalam hidup kita. العبرة الأولى أن الصحابة رضي الله عنهم كانوا دائما يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن كل شيء في هذا الدين، وذلك أنهم علموا
أن الخير كله مع النبي صلى الله عليه وسلم، وأن الهداية كلها مع النبي صلى الله عليه وسلم، وأن سنة النبي صلى الله عليه وسلم فيها الخير علمنا ذلك أو لم نعلم. فإذا أرادوا معرفة أمر الآخرة سألوا النبي صلى الله عليه وسلم، إذا أرادوا معرفة ما يرضي الله سألوا النبي صلى الله عليه وسلم، وإذا أرادوا فهم الدين سألوا النبي صلى الله عليه وسلم، وهكذا في كل شيء، لعلمهم أن النبي صلى الله عليه وسلم هو أعلم الخلق بالله، فلا يسألون أحدا سواه، ولعلمهم بأن النبي صلى الله عليه وسلم هو أنصح الخلق للخلق، فلا يرد سائلا ولا يبخل بما آتاه الله من العلم، بل يجيب كل سائل صلى الله عليه وسلم. وثالثا لعلمهم بأن النبي صلى الله عليه وسلم هو أفصح الخلق وأحسنهم بيانا، وأنه صلى الله عليه وسلم أوتي جوامع الكلم، فلا يعيا أو يجهل أن يجيب السائل، فقد جمع النبي صلى الله عليه وسلم الكمال كله، الكمال في العلم أولا فهو أعلم الخلق بالخالق، والكمال في إرادة الخير للناس فهو أنصح الخلق للخلق، والكمال في القدرة على بيان هذا الخير فهو أفصح الخلق في بيان الحق. ولذلك كانوا يسألون النبي صلى الله عليه وسلم ولا يترددون، لا يترددون في إرادتهم السؤال، ثم إذا أجابهم لا يترددون فيشكون فيما قال، لا يترددون في أن يسألوه، ثم لا يترددون في أن يصدقوه، ثم لا يترددون في أن يتبعوه. وذلك وصف الله تبارك وتعالى لهؤلاء الناس، لهؤلاء الصحابة، حيث قال سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا، ثم لم يرتابوا أي لم يشكوا فيما يخبرهم النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك يجيء الرجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: يا رسول الله أوصني، يا رسول الله أوصني، لعلمه بهذا الذي ذكرناه كله. Para sahabat radhiyallahu anhum selalu bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua perkara, karena mereka semua mengetahui bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tempatnya orang mencari kebenaran dan tempatnya hidayah. Semua di dalam Rasul penuh kebaikan. Sampai orang tanya itu tentang kehidupan dan tentang agama, semua segala sisi ditanyakan kepada Rasul, karena Rasul adalah manusia paling tahu segala hal, karena beliau adalah Rasul dan diberikan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Rasul tidak pernah mengusir ataupun melarang orang yang ingin bertanya kepada beliau. Rasul selalu mendengarkan orang-orang yang ingin bertanya kepada beliau, dan Rasul adalah sebagus-bagusnya manusia dalam menjawab hal, karena Rasul mempunyai sifat jawami'ul kalim, yaitu sifat yang mana ketika beliau menjelaskan dengan simpel semua akan memahaminya.
Orang-orang yang ingin bertanya kepada Rasul, dia menginginkan kebaikan. Dan semua yang bertanya kepada Rasul, pasti Rasul akan menjelaskan dengan baik pula. Semua tanya, tidak ada yang ragu. Ragu yang pertama adalah ragu datang untuk bertanya. Karena apa? Karena yang didatangi itu Rasul yang gak mungkin bohong. Kedua, dalam berkeyakinan yang didapatkan jawaban itu langsung yakin kalau jawaban itu benar. Dan yang ketiga adalah dalam mengamalkan, tidak ada keraguan. Karena Allah berfirman, innamal mu'minun, sesungguhnya orang-orang mukmin. Siapa? Yang tidak pernah ragu dengan kedatangan apa yang dibawakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. إننا في الحقيقة نشعر بسعادة تغمر قلوبنا حينما نجلس مثل هذا المجلس في هذا المسجد في بيت من بيوت الله، نتذاكر هذا الحديث، وهو حديث واحد من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. فكيف كان إذن نشعر بهذه السعادة العظيمة؟ فكيف كان حال الصحابة رضي الله عنهم حين يلقون رسول الله صلى الله عليه وسلم فيحدثهم من فيه إلى أذنه؟ كيف كانت تنزل عليهم السكينة، وكيف كانوا يشعرون بالطمأنينة، وكيف كانت حياتهم. ونحن بعد أكثر من 1400 سنة نشعر بالسعادة العظيمة تغمر قلوبنا حينما ننقل حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الواحد. وهكذا الملايين من البشر في كل مكان يشعرون بهذه السعادة حينما يصدقون خبره، حينما يأتمرون بأمره، حينما يتناقلون حديثا، حينما يجلسون على مائدة علمه، حينما يتأدبون بأدبه، حينما يتخلقون بخلقه صلوات ربي وسلامه عليه. والله ما سأله سائل فردا، ما سأله سائل فردا، بل يقبل عليه بوجهه لأنه هو الخلق الكريم صلى الله عليه وسلم. اسمحوا لي أن نذهب إلى حديث آخر قليلا ثم نرجع إلى هذا الحديث. هذا حديث معاوية ابن الحكم السلمي رضي الله عنه، صحابي جليل عنده غنم في الجبال، غنم في الجبال ترعاها جارية له. هذه الجارية مع ذلك الغنم ترعاه وتحفظه. فجاء الذئب وأخذ شاة، وهذه الجارية المسكينة لا حول لها ولا قوة، لم تستطع أن تفعل شيئا. ثم جاء سيدها معاوية بن الحكم السلمي، فلما علم الخبر وأن الذئب قد أخذ شاة غضب وأسف، وأصابه ما يصيب كثير منا حينما تنزل به مصيبة. فحين غضب صك هذه الجارية وضربها. ثم إنه حزن بعد ذلك وأسف وتندم على فعله هذا، فنذر لله أن يعتق رقبة، نذر لله أن يعتق رقبة. ثم ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله،
إنه قد حصل من أمري كذا وكذا، وإنني قد سككت هذه الجارية المسكينة ضربتها، وإني نادم وأريد أن أعتق رقبة. يشاور النبي صلى الله عليه وسلم. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: أين الجارية؟ سبحان الله. رحمة عظيمة. وعلم وإيمان. أين الجارية؟ قال: هذه هي يا رسول الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فقال النبي صلى الله عليه وسلم لهذه الجارية: أين الله؟ فقالت: في السماء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أنا؟ قالت: أنت رسول الله. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أعتقها فإنها مؤمنة. أعتقها، قد كنت نذرت أن تعتق رقبة مؤمنة، وهذه مؤمنة، أعتقها. يقول معاوية رضي الله عنه: إني قدمت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وصليت مع النبي صلى الله عليه وسلم، فعطست عطس أثناء الصلاة، أو عفوا فعطس رجل من القوم، فقال له معاوية وهو يصلي: يرحمك الله. فصار الناس ينظرون إليه، كيف يتكلم وهو في الصلاة؟ فازداد معاوية كلاما وقال له: وهلك لأميات، ما لكم تنظرون إليه؟ فصاروا يضربون على أفخاذهم يصمتونه. معاوية رضي الله عنه، معاوية بن الحكم، لا يعلم أن الكلام حرام أثناء الصلاة، ولا يعلم أن الآية قد نزلت التي تحرم الكلام أثناء الصلاة. والصحابة البقية يعلمون هذا، لأن معاوية جاء من الجبال، لا يعلم. فلما انقضت الصلاة ناداه النبي صلى الله عليه وسلم: معاوية أخوي. قال معاوية رضي الله عنه، وكان خائفا لأن الصحابة يسكتونه وينظرون إليه ويضربون على أفخاذهم، فهو خائف. ثم يقول: فوالله ما كهرني النبي صلى الله عليه وسلم ولا ضربني، يعني ما عبس في وجهي ولا ضربني ولا شنع علي بالقول، فبأبي هو وأمي من معلم للخير. ثم سأل النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، وإنما هي التسبيح والتحميد وقراءة القرآن. فنظر معاوية إلى القوم وقال: اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحد أبدا، لأنه هو الذي رحمه. فهو صلى الله عليه وسلم مقبل على الجميع، يعلم الجميع، يؤدب الجميع، يحب الجميع، لذلك أحبه الناس، لذلك آمن به الناس. وها نحن الآن نرجع إلى حديثنا الذي نحن بصدده.
يا رسول الله أوصني، فيقبل عليه ويوصيه ويعطيه وصية جامعة. أحب حقيقة أن نحفظ هذه الوصية وأن نفهمها جيدا وأن نعمل بها. علنا إن شاء الله تبارك وتعالى أن نكون ممن فاز بمحبته للنبي صلى الله عليه وسلم وحسن اتباعه. Kita sesungguhnya merasakan bahagia ketika hidup di masjid ini, di antara masjid-masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengikuti hadis ini, belajar tentang hadis ini. Bisa dibayangkan bagaimana keadaan para sahabat dulu ketika belajar tentang wasiat ini. Mereka mendengarkan langsung dari mulut Rasulullah ke telinga-telinga mereka secara langsung. Mereka mendapatkan sakinah, ketenangan dalam jiwa, tumakninah. Dan kita setelah 1400 tahun yang lalu masih saja mempelajari hadis yang ini. Dan ribuan orang selain kita juga akan terus mempelajari hadis ini, dan mereka juga akan merasakan kebahagiaan dan belajar bagaimana akhlak Rasulullah SAW. Dan Syekh bersumpah tidak ada seorang pun yang tanya kepada Rasulullah kemudian ditolak, disuruh pulang lagi, tidak ada. Semua diterima dengan wajah yang sumringah. Pernah terjadi sebuah cerita yang mana cerita ini tentang sahabat yang bernama Muawiyah bin Hakam Sulami. Sahabat ini mempunyai kambing yang cukup banyak. Kambing tersebut digembala oleh pembantunya. Pada suatu hari, salah satu kambing dari sahabat Muawiyah ini dimakan oleh serigala. Bisa dibayangkan bagaimana rasanya pembantunya, takut, gemetar, bagaimana mempertanggungjawabkan tentang hilangnya kambing ini. Maka ketika Muawiyah tahu kejadian tersebut, Muawiyah sangat marah. Sebagaimana ketika kita tertimpa musibah, marah, hilang barangnya. Maka dipukullah pembantu tersebut yang menggembala kambing sampai akhirnya sedih sekali. Kemudian si pembantu itu yang menggembala kambing berdoa kepada Allah agar saya ini bisa dibebaskan menjadi pembantunya Muawiyah. Maka Muawiyah setelah maafun merasa bersalah. Akhirnya datang kepada Rasulullah SAW. Beliau bercerita tentang kejadian itu dan sebagai rasa bersalahnya tentang marah dan menegur pembantu, Muawiyah berkata kepada Rasul, saya ingin membebaskan seorang budak. Rasul mengatakan, coba mana budak yang telah kamu pukul, yang telah menghilangkan kambing kamu. Maka datanglah wanita tersebut, kemudian ditanya oleh Rasul. Rasul bertanya, Aina Allah, Allah itu ada di mana? Maka pembantu tersebut mengatakan, Allah ada di langit. Kemudian Rasul bertanya, Man anak, aku ini siapa? Maka penggembala ini, pembantunya Muawiyah ini mengatakan, engkau Rasulullah SAW. Maka Rasul mengatakan kepada Muawiyah, iktikhan, bebaskanlah budak ini. Sesungguhnya dia bukan budak sembarangan, namun budak yang mukminah, yang beragama Islam dan mukmin.
cerita yang lain tentang Muawiyah. Dia datang ke masjid Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam dan sholat bersama Rasul. Ketika itu Muawiyah ngobrol Pak, ngomong sesuatu di dalam sholatnya. Maka para sahabat memberikan kode untuk tidak ngomong, tapi Muawiyah malah mukul tangannya ke bahan-bahan dan terus ngomong terus. Ketika selesai sholat, muka-muka wajah para sahabat itu kayak marah ke Muawiyah. Maka dipanggillah Muawiyah kepada Rasul. Karena Muawiyah tahu ini pasti saya melakukan kesalahan. Bagaimana rasanya Muawiyah ketika datang kepada Rasul, Pak? Berdem, takut, wah, berarti saya mau dimarahin Rasul. Tapi Pak, kita lihat apa yang dilakukan oleh Rasul. Rasul sama sekali enggak mukul, sama sekali enggak marahin, sama sekali enggak menghina Muawiyah. Rasul menasihati Muawiyah. Jadi ceritanya ini Muawiyah enggak tahu kalau sudah datang sebuah syariat bahwasanya kalau sholat itu enggak boleh ngomong. Karena Muawiyah itu dari gunung Pak, penggembala kambing, punya kambing banyak. Ternyata ada syariat kalau sholat nggak ngomong. Para sahabat sudah tahu karena tinggalnya dekat dengan Rasul. Itulah kenapa Muawiyah masih ngomong ketika sholat. Tapi Rasul hanya menasihati, inna hadhihi sholat yusmah la yusmah syai'un minal kalam. Ini sholat Muawiyah, kamu nggak boleh ngomong kamu sholat. Ketika itu Muawiyah lihat kepada para sahabat lain sambil mengatakan, semoga Allah merahmati saya dan Nabi Muhammad dan gak merahmati kalian semua. Karena sambil para sahabat itu kan mukanya marah sama Muawiyah. Begitulah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam penuh cinta dan sayang. Maka kita paling tidak harus hafal dan dapat mengamalkan tentang 3 pesan hadis awal yang tadi, tentang bertakwa, tentang mengiringi perbuatan baik, dan selalu mempergauli manusia dengan pergaulan yang baik pula. Maka itu yang akan menjadi ciri-ciri orang yang mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. خرج أبو بكر الصديق يوم فرأى صحابيا جليلا اسمه حنظلة، وحنظلة منزعج قلق، وهو يقول، حنظلة يقول نافق حنظلة. فقال له أبو بكر الصديق ما الذي تقول؟ ماذا تقول نافق حنظلة؟ فقال يا أبا بكر إنا نكون عند النبي صلى الله عليه وسلم فيحدثنا عن الجنة فكأنها رأي العين، ثم نرجع إلى بيوتنا ومعافسة أزواجنا وأولادنا فيذهب هذا. فقال أبو بكر الصديق والله إني لأجد مثل ما تجد، فهيا بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فذهبا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وسأله يا رسول الله إنا نكون عندك فتحدثنا عن الجنة فكأننا نراها بأعيننا من شدة الإيمان وقوته، ثم إذا تركناك ورجعنا إلى البيوت إلى الطعام والشراب والزوجات والأولاد والأموال والتجارات نسينا كثيرا. يا رسول الله وهذا حنظلة يقول نافق حنظلة، هذا نفاق، بأن نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجه ثم نكون في البيوت بوجه آخر
لصافحتكم الملائكة، ولكن يا حنظلة ساعة وساعة. إن الإنسان سمي إنسان لكثرة النسيان، وقلبه سمي قلبا لكثرة التقلب. قال سبحانه وتعالى: وخلق الإنسان ضعيفا. يكون في المسجد في حال الإيمانية، يكون في القيام في بيته في حال، ويكون عند العمل في حال آخر، وإذا سافر يختلف عن حاله إذا كان في أهله، وفي الليل يختلف عن النهار، وفي العمل يختلف عن الاستراحة، وفي المرض يختلف عن الصحة، وفي القوة يختلف عن النشاط، وله أحوال كثيرة. هنا تأتي وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. لا تتق الله في المسجد فقط، بل في كل مكان. لا تتق الله في رمضان فقط، بل في كل زمان. لا تتق الله أمام أعين الناس فقط، بل وفي الخلوة أيضا، فإنك أمام عين الله تبارك وتعالى. لا تتق الله في المال فتكون أمينا فقط، بل تتق الله أيضا في الأعراض فتكون عفيفا أيضا. لا تتق الله مع جيرانك فقط، بل تتق الله مع زوجك وأولادك. اتق الله حيثما كنت، في كل زمان وفي كل مكان وفي كل حال ومع كل شخص. هذه 4 أشياء. في كل زمان اتق الله، في كل مكان اتق الله، في كل حال اتق الله، مع كل الأشخاص اتق الله. اتق الله في العدل، اتق الله فاعدل في الغضب والرضا. هذه وصية جامعة: اتق الله حيثما كنت. ماذا يعني اتق الله؟ أي اجعل بينك وبين عذاب الله وقاية. وقاية. عذاب الله نار عظيمة، كيف أتقيها؟ ما هو الشيء الذي أجعله بيني وبينها وقاية؟ حائط مثلا، جبال، النار تحترقها وتختلقها وتأكلها. ماذا أفعل؟ اتق الله ولو بشق تمرة. اجعل بينك وبين عذاب الله وقاية من العمل الصالح وترك المحرمات، فعل الواجبات والمستحبات وترك المحرمات والمكروهات. هذه الأمور التي قد نظن أنها يسيرة هي التي تقينا من عذاب النار. جبال الدنيا لا تستطيع أن تحول بيننا وبين النار، ولكن شق تمرة، صدقة بنصف تمرة، تستطيع بإذن الله أن تكون وقاية بيننا وبين النار. تبسمك في وجه أخيك صدقة، تلطفك مع إخوانك يحول بينك وبين النار. وهكذا في سائر تعاليم الدين وأحكام الشريعة. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا ممن يتقونه حق التقوى وأن يرزقنا ذلك. Ketika itu Sahabat Abu Bakar radhiyallahu taala anhu
melihat Hamdullah, sahabat yang lain bernama Hamdullah. Hamdullah ini mengatakan, aku adalah orang munafik. Aku adalah orang munafik. Kemudian Abu Bakar memanggilnya, wahai Hamdullah, kenapa kamu mengatakan hal seperti itu? Maka Hamdullah mengatakan, bagaimana tidak aku mengatakan seperti itu? Ketika kami berkumpul dengan Nabi Muhammad SAW, Nabi menceritakan tentang indahnya surga, seakan-akan kita benar-benar melihat dengan kedua mata surga itu di depan kita. Namun ketika kita pulang bertemu dengan keluarga, mencari pekerjaan, makan dan minum, seakan-akan surga itu sirna. Kita masih terus mencari tentang dunia. Maka Abu Bakar mengajak Hamdullah untuk bertemu kepada Rasulullah SAW. Kemudian Abu Bakar menceritakan tentang kejadian Hamdullah. Maka Rasul mengatakan, sa'atun sa'ah. Hamdullah, ya kadang kamu nyari dunia. Alhamdulillah, ya kadang kamu nyari akhirat. Rasul tidak memarahi Hamdulillah. Kenapa manusia itu dinamakan manusia dalam bahasa Arab? Dimana sudah insan. Kenapa manusia dinamakan manusia? Likat rotinisian, karena banyak lupa. Jadi dalam bahasa Arab arti manusia dan lupa itu dari kosakata yang sama. Kenapa hati dinamakan hati? Dalam bahasa Arab hati itu qalb. Karena sering bolak-balik. Kadang kita milih A, besok ganti B, besoknya ganti C. Seperti ibu kalau ganti baju, sukanya, bapak ini bagus apa enggak baju merah? Oh iya bagus, ganti lagi. Bapak bagus enggak ganti baju? Terus bapaknya bertanya, bagus terus ke? Tapi ibunya pun tak ganti seperti itu. Maka Allah berfirman, khuliqal insan dhaifan. Manusia diciptakan itu memang dengan lemah. Karena semua selalu berganti. Kita malam ingin apa, paginya ingin apa. Ketika kita bepergian, kita ingin apa. Ketika kita di rumah, kita inginnya apa lagi. Maka oleh karena itu Rasul memberikan wasiat yang pertama agar tetap bertakwa di setiap tempat. Tidak hanya bertakwa di masjid saja, tapi keluar masjid takwanya luntur. Tidak hanya bertakwa di bulan Ramadan saja, setelah Ramadan selesai takwanya juga selesai. Takwa tidak hanya di depan manusia saja, tetapi takwa itu ketika tidak ada manusia juga kita harus bertakwa, karena kita harus ingat bahwasanya Allah selalu mengawasi kita. Takwa itu bukan berarti kita menjalankan amanah uang atau harta, tetapi kita harus bertanggung jawab tentang kehormatan. Takwa harus mempunyai 4 unsur. Yang pertama, fikul zaman, di setiap waktu, tidak pandang kapan itu. Yang unsur kedua, fikul makan, di setiap tempat, tidak pandang di masjid atau di rumah, tapi ketika keluar rumah takwanya nggak ada. Yang ketiga, fikul hal, di setiap saat genting maupun saat longgar. Dan yang keempat, ma'adul lil ashos atau syaks, ke semua orang. Takwanya nggak boleh pilih-pilih. Kemudian dari tadi kita ngomong
takwa, takwa, takwa. Takwa itu apa sih Pak? Bu? Takwa itu kita membuat sebuah benteng antara diri kita sama neraka Allah. Kalau neraka Allah dari depan kita bikin benteng di depannya. Maka dengan apa benteng itu? Apakah dengan gunung? Ataukah dengan pagar yang besar? Tidak harus. Bahkan kita itu harus bertakwa walaupun dengan kulit arinya kurma. Tipis itu takwa. Karena yang dinamakan takwa mengerjakan kewajiban, mengerjakan sunnahnya, dan meninggalkan yang haram dan yang buruk, maka itu dinamakan takwa. Gunung itu nggak bisa menghalangi kita dari neraka, tetapi dengan takwa yang setipis kulit ari kurma, itu kita bisa selamat dari neraka. Salah satunya adalah tabassumuka bi wajhi akhika shadaqah. Kita cukup dengan senyum kalau berpapasan, kalau bertemu dengan saudara kita, itu sudah mendapatkan sedekah. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita semua ketakwaan itu. حقيقة إن الوقت قد انتهى والحديث لم ينتهي بعد، ولكن في هذا القدر كفاية. وفي الحقيقة قد شعرت وأنا في هذا المسجد معكم أنني بين أهلي. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يتحابون من جلاله فيظلهم الله بظله يوم لا ظل إلا ظله. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Sebenarnya saya masih ingin meneruskan obrolannya Pak, namun waktu yang membatasi kita semua. Syekh sangat bahagia dan senang ketika berkumpul di Masjid Al-Manar ini, Pak Isa. Sangat senang karena Syekh ini merasa kayak ketemu sama keluarganya. Dan Syekh berdoa semoga pertemuan kita ini yang seperti keluarga ini di antara orang-orang yang nanti di akhirat mendapatkan naungan yang mana tidak ada naungan selain naungan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita tutup majelis ini dengan doa kafaratul majelis. Subhanallahumma wa bihamdika, asyhadu an la